Maminsan manan na ito nakabsat, iti panangablaw, iti Diyos, iso ti yabrasami kada kayo. Kat sapay ka dita, iti dahi nga gundaway, danunan da kayo ana sa lunat, nga dan iti parabor ni Apo Diyos, ken kinatibker iti pamati. Iso dahi nga gundaway, babaan iti panagadal temanen kadag iti sasaw na Apo Diyos. Ad dapay nga maibugasan tayo, iti libro iti Apocalipsis. Tapno mapatanor kada tayo, maparamot tayo, iti kinapudno. Kada ito yung gundaway, sa di naman itayan nyo, ay ito nga gagayem kan kakabsat, nga mang subsubaybay dito nga programa, bibuya kayo iti Facebook account nyo, iti cellphone nyo, ano sa di naman itayan nyo, tarabayan na kayo ni Apo Diyos, ken iti nananay, nga pamindisyon na isukadi iti sa grapo nyo. Iti dito yung gundaway, kaduag dito yung manan ni Pastoruli na yung bagal mo, kaya Diyos tagnginahin ka, kaya agyaman tayo iti gundaway, ngayon tad na iti panawon manan, iti panagadal tayo kadag iti sasaw ni Apo Diyos. Alak mo dito nga tiyempo, ay aten nga kakabsat, nga idanong ko, iti kablaw ko na kayo, iti agtultuloy nga panangpadaan nyo, dito yung panagadal, iti eskwela sa Batina, gundaway tayo manen nga mangpatibker, iti pamati, iti sagtunggal may sa kada tayo, tapnon kastanan anay, iti panagdakkel tayo, iti na espirituan. Iti daytoy kakabsat nga gundaway, iti paulo na, iti adal tayo, ket ti pito atang guyob. Anya daytoy kadi, pitong atang guyob nga sarseritaan, iti libro iti Apocalipsis. Anya kadi iti ipakdaan na daytoy. Kananya iti koneksyon na iti pamati tayo. Katsagbay tayo nga itultuloy, nga gadal kadag iti sasaw na Apo Diyos, kidawan tayo ni Pastoruli nga idalan na tayo o iti nakabsat iti panagkararag. Kararag tayo, kakabsat. Bendito nga Dios sa mami nga nailangitan, paminsan pa'y pangatumiap iti panagyaman ni Kenka. Iti panawen nga agadal kami kadag iti sasaw. Tapnon kasta, mapabilig manen iti pamati iti sagtunggal may sa kada kami. Kang runaan na o Diyos, adawaten mi iti dayto at tiyempo. Iti panagministro iti Santong Espiritum kadag iti puso ken panunot mi. Sa kabayatan na po nga agadal kami. Idalan kaniwanwan na kami, tapnon kasta sumurek kami. Iti naununeg a panakirelasyon ken ka. Itagtultuloy nga mapasanto dagiti panagbiag mi, kabayatan nga agure kami iti may kadwa panagparango. Ken Kristo nga po mi dinawat mi dagitoy. Amen. Ito na kabsat, anyan nga nagmait manan dayto nga adal tayo. Kadagiti naglabas, nakita tayo, dagiti silyo iti Diyos, dagiti nasilwan nga tattao na, ken tatakitaan tayo iti pito at ang guyob. Ken daytoy nga gundaway, ay ito na kabsat, nungit kitaan tayo daytoy, anya kadi iti kay papanan na, ken kasano tayo nga maawatan daytoy. Katsagbay tayo nga ituloy, kitaan tayo man pa'y iti paset, pakaipunganan, iti adal tayo. Daytoy kat makasarakan, iti Apocalipsis 10, versikulo 7. Basahin tayo, kakabsat, iti versikulo 7, iti kapitulo 10. Nudiket kadagitel aldaw, titimek ti may kapitong anghel, inton pagunyan na, ti tangguyob na, isumeten, ti panakatong palto, ti palimed ti Diyos, kas mayan nuro, ti tinaimbag adamag, nga iso ipakaamuna, kadagiti adadipen na mamadto. Iti teksto tayo, kakabsat, saritaan na, nga isentro na dagitoy pito nga tangguyob. Iti may kapito nga selyo, tunumaluktanan kuna nagkatan niya, iladawan na dagijay matalek nga sa santo, nga nakawusan iti kinalinteg ni Apo Diyos, ken iti pito nga tangguyob kakabsat, ipukkaw namat, iti panangkom ni Apo Diyos, kadag iti amin nga agdaed, itintero nga lubong, nga iso kadakit nagtukyad da, iti ibanghelyo, Pastor Babi. Tapno, Pastor, ay ito na kabsat, tapno mawatan tayo, daytoy nga nananay, kitaan tayo man iti lawlawin na, may panggap iti kapanunutan, dagiti Hudyo na may panggap iti tangguyob. Tadaytoy, ket adda iti panakay naig na,
babaen iti panagidatunda. Tano kikitaan tayo ay nakabsat, adda iti panagdatunda, ijay templo iti rabii. Kada ito nga daton iti rabii, iti dara day di kordero, ket kasapulan nga niya, maibukbok, ijay sa kaanan, iti pagdatunan. Kanda ito'y, makita tayo mo, into no naibukbok dayta, day di padi, ket aggapunto isuna iti nasantuan adiso. Nga bitbit na iti pagsilawan iti insinso. Wino pagyanan iti insinso. Ket daytoy into no bitbit na nga rumwar iti aramidon na daytoy ibitak nonto ijay ayan iti maysa kadagiti datar iti ruwar iti court ket ijay into no mangngegda nga mabtak addantoy tinapigsa nga uni na daytoy ket into no mangngegda dayta nga uni dagiti papadi pastor ijay tumeten nga puyuten da ti Tangguyob da. Ket iti panangpuyo da dayta nga Tangguyob mangted kadakwada nga iti panaglipas iti daton iti dayta nga aldaw. Ipakdarnan iti panaglipas iti serbisyo ka pastor, iti dayta nga aldaw. Wa ni pagdar na pastor. Ay na nakabsat dayjay iti lawlawon na. Anya kadi iti panggep na daytoy nga Tangguyob. No apay nga kasapulan apagunyen da daytoy nga Tangguyob. Okay. Masarakan daytoy ijay libro iti Apocalipsis kapitulo 8 versikulo 3 nga ingana iti 5 basaek kakabsat. Ket sa baling anghel ti may ket nagtakder iti sangwanan ti altar. Ang nagigem iti maysa apaginsensuan abalitok. Ket naited ken kuana ti adu nga insensyo tapno inayon na kadagiti karkararag dagiti suami na sa santo iti rabaw ti altar abalitok nga adda iti sangwanan ti trono. Versikulo 4. Ket ti asok daydi insenso anay kuyog kadagiti kararag dagiti sa santo nagpangato manipod ti ima daydi anghel aging gana iti sangwanan ti Dios. Ket daydi anghel innala na daydi paginsensuan ket pinunno na ti apoy ti altar ket imbelleng na ti daga ket simaruno dagiti gurgurood ririaw ken kimkimat ken maysa a gengened. No kikitaan tayo daytoy iti nakabsat. Ket dagiti katao dijay babaen iti panangpuida iti Tangguyob na mangted kadakwada iti pagdaar. Nga kasapulan da ngagbabawi. Hala nga dadya nga pagdara iti nakabsat. No di kadi mangted iti panakawat nga umay iti panangukom ni Kristo kadakwada. Ket sala nga dadya mangted met iti pateg. Nga kitaan da dadya ipapatay panagungar ken idiyaay ni Kristo. Daytoy iti mangted iti panakawat iti Tangguyob. Ken daytoy pastor kano kadi nga nagrugi daytoy nga Tangguyob. Okay. Di pa nagsasagaran nakakabsat iti pito nga Tangguyob ket saklawon na dayjay iti panawen ni Juan ingana iti panagsirra iti pakaistoryaan daytoy nga lubong. Kitaan tayo dijay Apocalipsis kapitulo 11 versikulo 15 ken 18. Akastoy iti mabasa. Ket daydi may kapitong anghel nagtangguyob. Ket simaruno dagiti dadadakkel a timek iji langit. Ket kinunada ti pagarian ti lubong nagbalin a kukwa ni apo tayo ken ni Kristona. Ket agunin to nga awan ingana. Versikulo 16. Ket dagiti 20 ket upat alalakay nga situtugaw kadagiti trono da iti sangwanan ti Dios nagruknoy da gingga ti baba ket nagdaydayaw da iti Dios. Versikulo 17. Akon kunada, o Apo Dios sa man nakabalin amin, agyaman kam ken ka ta adda ka ita ken adda ka idi agsipud ta innalam ti dakkel apan nakabalin mo ket nagari ka. Versikulo 18. Ket nakapungtot daydi pagpagarian ket demtengen ti pungtot mo
ken ti aldaw dagiti natay amay paay ti pannakukom. Ken ti pannakaited ti gungguna kadagiti adipen mo amamadto ken kadagiti sa santo. Ket kadagiti agbuteng itinagan mo, babasit ken dadakkel ken iti panagdadael dagiti mangrebek iti daga. Sunukit kita anto dayto nga urod, Pastor, idi sura dayto ni Juan, iti panagrugi na dayto nga panaguni iti Tangguyob, ket manipod iti panawon ni Juan, ingana aglipas iti pakastoryaan iti lubong. Ket daytoy ay ito nakabsat, maysa nga gundaway, tapno pagdaaran na dagiti tattao, ano mabalin, agturong da daytoy iti panagbabawi, suruten da na pa Isus, ken awaten da, iti puso da, iti damag, ti panakay, salakan. Ken saan lang nga dayjay, Pastor, no di kiti, iti panawon na dayta, ket kasapulan nga daan pa ilang iti gundaway, wenno kabayatan nga daan pa ilang iti gundaway, nga ni Kristo, ket isu pa ilang mangibabaet, kada tayo ijay langit. Ken daytoy iti panaka puyot na iti Tangguyob. Ket saan lang nga dayjay, Pastor? No di kedi ti panakapuyot na pa iti Tangguyob, kabayatan nga may kaskasabape lang iti ebanghelyo iti rabaw iti daga. So kung kitaan tayo idno kasano ti urnos na no apay nga dan dayto nga trumpeta iti nakabsat ket dakkel iti banag na no mawatan tayo nga nananay. Nga kabayatan nga dape lang nga mangibaba ni Kristo ken may kaskasaba ti ebanghelyo at dape lang iti gundaway iti panag babawi. May sabay, Pastor, nga kitahin tayo dito'y leksyon tayo. Dayjay nananay nga panakaawat may papanday to'y nga Tangguyob. At dadagiti sumagmano nga kitahin tayo kakabsat. Umuna kitahin tayo dayjay kay papanan daytoy nga Tangguyob. Dagijay Pito nga Tangguyob, kitaan tayo no anyada, iti kay papanan na dagitoy, tapnon kasta mauwatan tayo nga nalaing, iti kay papanan na dagitoy. Umuna, When Pastor, na ito nakabsat. Sagbay nga, basahan ni Pastor, dagijay nga kay papanan, nuan niya, iti kay papanan na, dagitoy nga Tangguyob, laglagi po tayo ito nakabsat, tapno iti kasta, nalalakatay nga mawatan, iti nagtingaan manen iti may kanam, ingana may kapito nga Tangguyob, at damanan di makunkunan nga interload. Yeah. Ket dahiti nga interload, makita tayo, tapno iti kasta, mawatan tayo nga nananay, no anya iti kay papanan na daytoy. Sige, Pastor, anya kadi iti kay papanan, ito muna nga trumpeta. masarakan daytoy ijay Kapitulo 8, iti Apocalipsis, versikulo 7. Ako na ditoy, ket daydi muna nagtangguyob, ket timmaod iti uraro, ken apoy, analookan ti dara, ket naibileng da iti rabaw ti daga, ket daydi apagkatlo ti daga, napuuran, ket daydi apagkatlo, dagiti kaykayo napuuran, ket amin dagiti nalang to aruruot, napuuran da. Ti muna nga tangguyob, kakabsat itakdiran na, iti panangukom niya po Diyos, kadagijay nagtukyad iti Ibanghilyo, Pastor. Ken ti may kadwa, masarakan daytoy ijay versikulo 8 ken 9. Ket daydi may kadwa ng anghel nagtangguyob, ket maysa kas ladakkel a bantay asumsumged ti apoy, na itapwak ti baybay, ket ti apagkatlo ti baybay nagbalin adara, versikulo 9. Ket natay ti apagkatlo dagiti parswa nga day ti baybay, dagiti addaan biag, ken ti apagkatlo dagiti sasakayan na dadael da. Ti may kadwa nga tangguyob kakabsat itakdiran na met, iti panawkom niya po Diyos, kadagijay nagsukir. Nga iti takdiran na kakabsat, dayjay panakatnag iti Babylonia, Pastor Marvin. Ken iti may katlo mo, dito yung kitaan tayo iti nakabsat, masarakan daytoy iti Apocalipsis 8, 10 ken 11, dayto iti kunana. Ken dayto may katlong anghel, nagtangguyob, ken nanipod sa dilangit, ti maysa nga dakkel a bituen, asumsumged akas lamaysa nga aluten. Ken nagdiso iti apagkatlo dagiti karayan, ken dagiti ubog, dagiti dandanom. Ken daydi bituen nagnada iti ahen ko. Ket ti apagkatlo dagiti dandanom nagbalin nga ahen ko. Ket dagiti
ado kadagiti tattaw na tay dagapo kadagiti dandanom ta nagbalinda a napait. Nung kitkitaan tayo daytoy ayatan na kabsat, iladawan na daytoy iti trabaho ni Satanas ayatan na kabsat. Nga daytoy nga trabaho dahil pannakanag dagiti bitbitwen kaya nga sawan daytoy iti pannakatiritir iti kinapudno ken saan lang dayta no dikit di isupay iti panagriing dagiti ulbod ken panaglikod asursuro ken iti may kapat pastor anya di may kapat Iti may kapat, kahit masarakan ijay libro ti Apocalipsis, Kapitulo 8, versikulo 12 ken 13. Ket daydi may kapat nga anghel nagtangguyob ket nadadael ti pagkatlo ti init, ken ti pagkatlo ti bulan, ket ti pagkatlo dagiti bitbitwen. Tapno ti pagkatlo mapasipnget kuma ti aldaw saan kumangaglawag ti pagkatlo na ken kastamet ti rabii. Versikulo 13. Ket nakita ket nangegko ti maysa nga agila ngagtaytayab iti nagtangatangan akon kunanay ti dakkel a timek ay apay dagiti agnaed ti rabaw ti daga may puon ka dagiti sabali nga uni ti tangguyob dagiti tallong anghel nagtangtangguyob pay tagderan na ken kay papanan na daytoy kakabsat isu dayjay panagsipnget ti init ti bulan ken panagtinnag dagiti bitwen nga itakdiran na kagabsat dayjay nauneg ken dakkel ken nalawa apan nagtallikod iti iglesia iti dayta nga panawen pastor. ken iti may ka lima iti nakabsat daytoy ket masarakan iti Apocalipsis 9:1 ken 2 ket kunana ket daydi may kalima nga anghel nagtangguyob ket nakita ti maysa bitwen anak ditoy daga nanipod sa dilangit ket naited ken kuana ti tulbek ti abot amang liweng-liweng ket linuktan na day diabot amang liweng-liweng ket rimwar ti asok idiabot akasla ti asok ti maysa nga dakkel nga orno ket nagsimnget ti init ken ti angin ti daga maipon ti asok day diabot no kitan tayo ay nakabsat daytoy may kalima nga tangguyob ket itakdera na daytoy daytoy panagsipnget nga sarseritaan na saknapon na daytoy ti isang lubungan nga kitkitaan na iti panagbanlegi dagiti panaglikod ken kastamet dagiti aramid nga nain lubungan iti daytoy nga panawon tayo pastor so nga no makita tayo daytoy ito nakabsat dakkel iti ulbod nga napasamak nga sinaranget dagiti mamati anya ka pastor iti may ka nam Nung nakitaan tayo kabsat iti versikulo 13 ken 14 dayjay pannaka tiyan iti karayan iti Euphrates ket itakdiran na ken iladawan na dayjay maudi nga panawen nga ti Babilonia ket adda dagiti bumusor ken kuana pastor iti dayta nga panawen. Dayjay iti buyan na ito nakabstat iti innem at tangguyob. Ket iti nagtingaan na dayta ket adda manen iti pasamak nga kasapulan nga intuden tayo. Tati nagtingaan na dayta manipod kapitulo 10 1 ingana kapitulo 11 13. Ket daytoy kakabsat nga nagtingan na wenno interlude nga kunatayo daytoy ket paset iti may kanem at tangguyob. Ket daytoy man iti warwaren tayo tapno iti kasta makita tayo no anya dagiti paspasamak. Umuna dayta nga kitaan tayo ay nakabsat nang nangruna iti panangwarwar ta dayta dagiti pwersa iti kabusor isagsagana da iti maudi nga pwersa tapno iti kasta labanan dati kinalintag ngam iti bangir namat iti pwersa iti kinalintag or ornongan namat tapno iti kasta atakyon na dagiti aramid a kinadagas kenukit kitante dayta anya kadi iti pasamak ijayan iti interlude daytoy ket masarakan iti Apocalipsis 10:6. Kastoy ti mabasa kakabsat. Ket nagsapata gapu iti dayjay agbiag nga waninggana. Isu na marsuay ti langit ken dagop ti adda ken kuana ken ti daga ken dagop ti adda ken kuana ken ti baybay ken dagop ti adda ken kuana tapno awanton ti pakataktakan da. No kitaan ta ni pastor ay ito nakabsat
di ko na awanton iti pakatak takanda. Anya daytoy awanton iti pakatak takanda. Daytoy ay tinakabsat ket sarsaritaan na iti dakkel ken natidog nga padto nga kadwa na iti nakabsat nga naituyang. Manipod daytoy iti 538 to 17 AD. Nga daytoy ay iti nakabsat iso iti ayan iti tinga ti rabi iti kinadagas ken anya pay ti kunana pastor ijay 10 8 ken 9. Ket day di timek anangeg ko ang naggapu sa dilangit kinasaunak manen akinunana magnaka alaem day di pagbasaan nga adda si bibistrad iti ima ti anghel ang nagbatay ti baybay ken ti daga. Versikulo 9. Ket imasidegak iti anghel akinunak ken kuana nga itden na kumakanyak day di pagbasaan na basit ket iso kinanna kanyak kinunana kanyak alaem ket kanem ket papaiten nanto ti tiyan mo ngem ngiwat mo nasamit to akasla diro. No kitanta dayjay pastor ay iti nakabsat adda ti may isang anghel. Nga daytoy nga anghel disaka na dayjay ti danom adayjay ti daga. Ngem daytoy ay iti nakabsat isimboluan na ni Apo Jesus. Ket kunana dito ay iti nakabsat adda dayjay basit nga libro nga kanana. Ket intuno kanana daytoy ay iti nakabsat anya ti kunana dijay nasamit jengiwa na nasamit akas kadiro ngem iti tiyan na agbalinto napait. Dayjay panangan na daytoy nga sarserta na daytoy ay iti nakabsat intunawatan na ibanghelyo addaan iti ragsak nasamit. Ngem intuno idanon da iti damag ti panakaisalakan intuno awan iti umawat daytoy ket napait to nga kapadasan da pastor. Ken daytoy no mayata din kitaan tayo nang nangruna iti nakabsat dayjay kapadasan da dagijay na samit ken napait nga kapadasan daytoy iti nakabsat daytoy ti mangkuna tayo imma iti damag iti panakaisalakan kini William Miller iti 1844. Nga iti damag iti iyay ni Kristo na samit. Ket ibagada uma iti October 24, 1844 ngem haan nga napasamak. Iti October 22 kung nakiti pastor 1844. Ket haan nga napasamak daytoy. Anya napasamak. Agbalin nga napait a kapadasan da. Ngem kunada manan di agipadto kayo manan. Ket babaen iti panangipadto da manan ay ten nga kakabsat nakita da ditoy itoyen rimuar dagiti mamati nga agilgilin iti may kapitong aldaw. Nga ito dati damag ti panakaisarakan ken sanla nga dayjay oray pay iti libro iti Daniel ken Apocalipsis. Isong kitaan tayo daytoy ay ito nakabsat ijayan iti nagtingaan da nakita tayo daytoy adda dayjay basit nga libro nga kanenda ken anya pay adda pay iti duwang saksi daytoy ket masarakan iti kapitulo 11 1 hanggang 3 anya ti kunana pastor. Ket naited kanyak ti may sa aruno nga umasping ti may sa asarukod. Ken kinunada kanyak tumakder ka ket rukudem ti templo ti Dios ken ti altar ken dagiti agdaydayaw sadyay. Bersikulo 2. Ket ti paraangan ti ruar ti templo laksidem ket di karukuden. Tanaiteden kadagiti gannaet ket ipayat danto ti nasantuan na syudad kadagiti 40 ket 2 a bulan. Bersikulo 3. Ket itedto ti palubos kadagiti 2 saksik ket agipadtudan to kadagiti 1,000 duagasot ket 50 aldaw as ipapanesda kadagiti lupot a nakersang. Dayjay duwa nga saksi nga sarsaritaan nakagabsat ti teksto tayo iladawan na dayjay baro kendaan nga tulag iti nasantuan a kasuratan. Ket adamot ijay saritaan na dayjay nagpanes kagabsat iti maysa nga lupot nakersang nga lupot nga ti ket nasaritaan ket agladladingit ket saritaan na iti narigat at tiyempo iti kapadasan da ngem dayjay kinapudno ngamin jay kinapudno nabalbaliwan iti dagiti tradisyon pastor dagiti kinapagano nga sursuro idi 538 gana ti 1798 AD. So nga daytoy nga nakirsang nga pagananay nga sarsaritaan na daytoy iti nakabsat itoy moten nga nayam-ammo dagiti sursuro nga saan nga panamati iti Dios. Ken saan lang nga dayjay no di ket di inikada pa yun iti
relihiyon. Ngam ti sarsaritaan na kalpasan na dayta, Pastor, iti Apocalipsis 11 hingga na 14, ti sarsaritaan na dito yung matan ayatan na kabsat, kalpasan na dayta, adda iti panagungar dagitoy dua nga saksi. Sarsaritaan na daytoy dayjay dua nga saksi. Nga kas ko natatay ni Pastor dayjay napasamak baro kendaan nga tulag. Ngem iti panawon nga kinasipnget iti pangistoryaan iti iglesia na ilumeng daytoy nasukatan iti sursuro dagiti tao haan nga panamati ti Dios na ilumeng daytoy. Ngem iti kunana kakabsat iti 11 hingga 14 daytoy ket na isublimanan. Pastor, ket ti pan nakaisubli na daytoy kunana kahit kuman nga basahen ay ito nakabsat iti 11 hingga 14 kunana ket idi kalpasan dagiti tallo nga aldaw ket gudwa daydi angos ti biag anagapu ti Dios simrek kadakwada ket timmakderda babaen kadagiti saksakada ket nagbuteng da iti napalalo kadagiti nakakita itoy ket nangegda ti maysa dakkel a timek anagapu sa dilangit anagkuna kadakwada umuli kay ditoy ket umuli da sa dilangit babaen ti ulep akit kitaan da ida kadagiti kabusor da ket idi nga oras imay ti maysa dakkel agenggened ket natuang ti pagkatlo ti syudad ket natayda iti genggened dagiti 7,000 tao ket dagiti nagbuteng da ket inpaayda iti panagdaydayaw iti Dios iti langit daydi na ikadua nga ay napalabasen ket adtoy iti may katlo nga ay ayen umay adaras no kitante ditoy ay nakabsat addamanen iti pannakaisubli iti panagadal iti Biblia pannakaisubli iti kinapudno. So no kitante ditoy ay nga kakabsat Pastor no kitante tayo mapuyutan manen iti may kapito nga tangguyob. Anya ti may kapito nga tangguyob daytoy ket masarakan iti 11 15 hingga 19. Ket iti sarsaritaan na daytoy natin nakabsat ison iti panaglipas iti pannakabalin iti kabusor. Ket daytoy nga panaglipas iti pannakabalin iti kabusor may sublin ni Kristo nga ison iti ag turay. Well, Pastor, kan may sapay nakitak ditoy kakabsat dayjay pannakabalin ni Apo Isus ket maited kakabsat kadagiti amin nga tattao na. May sapay, Pastor, dito'y makitatan, kababaen iti panangawat, ken panangsurot iti banghelyo, madan tayo iti gundaway kakabsat nga mapakawan, ken ti pan nakaisalakan, ket nakasaganan nga agpaay kada tayo, laeng kakabsat, masapol nga awaten tayo, daydi kinabaknang iti kinalinteg ni Apo Isus, kababaen iti parabor na Pastor. So nga, ay ito na kabsat, daytoy nga tanggoy mga kikitaan tayo, iso daytoy iti parangted na po Diyos ti pakdaar, tapno, agbabawi dagiti tao, ket suruten da isuna, babaen iti damag iti pannakaisalakan. Agdumog tayo, tagkararag tayo. Bendito nga Diyos sa mamin ay langitan. Agyaman kami, dagiti nabalitukan nga sasaom. Nga nangted kada kami, iti kinatibker iti pamati. Dagitoy, katangguyob, ipakdaar da, iti nananay, nga panangisalakan mo, nulakit di dagiti tattao ket agsublida agbawing da kadagiti dagas nga rabid da katawaten da iti ebanghelyo. Agyaman kami iti panangdegeg mo iti kararag mi itinagan na po mga Jesus. Amen. Ay ito nagayem ken kakabsat awisan ta kay manen tuminsan nga panagadal tayo iti sasao na po Dios. Diyos daggi namin kada kayo. Pastor, thank you very much.